Iti sabali pa'y abangir, Maysa nga amang Adda Rangkap iti matana Idiay Victoria Currimao. Agkidkiddaw apo iti Tulong. Tinutukan dito iti public service iti IFM News Tawag. Babayan pa lang kini Idol Lawrence Corpus Martinez. Idol Lawrence, please come in. Agun uloy iti tulong iti pamilya Rapal iti barangay Victoria Currimao Ilocos Norte namuan ani Mr. Marcelo Rapal ket adaan iti Rangkap iti matana ken saan unay ang makakita imbatad na amarigatan isunan nga agaramid di iket wenno iti fishnets para iti ginaldawda ken maipagarup aday itoy iti rason na iti dandanina pan nakabulsek kunana ano daduma ket aday iti panagkamtud ti makalkalap na nga ikan ket ditoy nga mapanisuna mangayo mainag iti daytoy ket agpapabasa da iti Maysa balasitang ken dandani pa agraduar daytoyen iti high school. Imbatad ti anak da ani Mary Jane akayat na iti agbali na nurse tapno iti kasta ket maagasan na iti Rangkap ti amana iti agdama ket adan dagiti imunan anang ted ti tulong pinansyal para iti pamilya Rapal para iti 99.5 IFM Idol Lawrence Martinez tatak RMN.